Bonjour, mes amis. Je m'appelle Henri. Parlez-vous français? Non? Fy enw I yw Harri Tudur, neu fy enw I oedd Harri Tudur, 500 mlynedd yn ôl, cyn I fi cael y teitl Brenin Harri'r Seithfed, neu I roed y teitl yn llawn, yn Saesneg, Henry, by the grace of God, King of England, France, and Lord of Ireland. Teitl da, Nawr, gyda fi ddweud ychydig bach amdana fi fy hunan. Pan dwi'n holi faint mae pobl yn gwybod amdana I, Harri'r Seithfed, yr ateb arferol yw, roedd cyn Harri'r Wythfed. Wel, wrth gwrs ro'n I cyn Harri'r Wythfed. Y fi oedd ei dad. Harri'r Wythfed oedd fy mab. Ond amdana I, Harri'r Seithfed, na I adrodd yr hanes I chi. Ces I fy ngeni mewn castell. Castell Penfro. Castell ysblenydd iawn. Dyma mam, Margaret Beaufort. Roedd mam yn 2 yn rhoi genedigaeth I fi. 2. Dyma dad, Edmund Tudur. Ces I fy ngeni yng nghanol rhyfel. Rhyfel y rhysonod. Rhyfel rhwng 2 deulu mawr yn Lloegr, teulu'r Efrogiaid a theulu'r y Lancastriaid. Rhyfel rhwng 2 deulu I weld pwy oedd yn mynd I fod yn frenin ar orsedd Lloegr. Roeddwn I yn un o deulu'r Lancastriaid, a doeddwn I ddim yn hoff iawn o deulu'r Efrogiaid, gan iddyn nhw ddienyddio tad ci, Owen Tudur o Sir Fôn. Nathon nhw hefyd cipio dad oddi wrthon ni, cyn I fi cael fy ngeni hyd yn oed, a'i roed yn y carchar yng Nghaerfyrddin, lle buodd farw o'r plad I, felly nes I fyth gweld dad. Ond roedd brawd dad, Wncl Jasper, yn byw gyda ni, a gysyn ni blynyddoedd hapus iawn yng Nghastell Penfro. Pan ges I ngeni, roedd brenin ar yr orsedd o deulu'r Lancastriaid, y brenin Harri'r Chweched, a gysyn ni blynyddoedd hapus iawn gyda Harri'r Chweched ar yr orsedd. Ond erbyn I fi cyrraedd ym mhenblwydd yn 4 oed, roedd y brenin wedi newid I deulu'r Efrogiaid, y brenin Edward y Pedwerydd. Fi oedd mab hynaf teulu'r Lancastriaid, ac roedd yr Efrogiaid yn poeni y byddwn I moyn dod yn frenin pan byddwn I'n hun, ond oedden nhw ddim eisiau hynny. Felly wnaeth Edward y Pedwerydd mynnu bod fi'n cael fy nghipio o Castell Penfro I gastell pell I ffwrdd. Castell Raglan, lle roedd dyn o'r enw William Herbert yn byw. A roedd William Herbert yn ŵr bonheddig, a nath fy nhrin I yn dda iawn, fel mab iddo fe I hun yn wir, a dysgodd llawer iawn o bethau I fi, pethau fel, sut I ddarllen, ac ysgrifennu. Pethau fel sut I ymladd gyda chleddyf. A sgil pwysig iawn, sut I farchogaeth. Nath hefyd ddysgu sgil hynod o bwysig I fi, sut I ymddwyn fel gŵr bonheddig, a sut I siarad gyda'r boneddigesau hardd. Bore da, foneddiges, mor hardd yw eich gwen. Yr oedd William Herbert yn gobeithio byddwn ni, falle rhyw ddiwrnod, yn priodi un o'i ferched
Ond yn anffodus I William Herbert, mewn brwydr yn erbyn teulu'r Lancastriaid un diwrnod, cafodd ei ladd. Newyddion drwg iawn I William Herbert, ond newyddion da iawn I fi, achos ro'n I nawr yn 40 oed, yn rhydd I ddianc o Gastell Rhaglen, yn ôl I Castell Penfro. Fi sy'n byw yng Nghastell Penfro am 2 flynedd, ond roedd hi'n beryglus I fi aros yng Nghymru. Felly, nath Wncl Jasper a fi ffoi mewn cwch bach I Ffrainc. Hawdd iawn bydd y pobl wedi gallu anghofio amdana I tra bo fi yn Ffrainc, ond nath mam sicrhau bod pawb yn cofio amdana I trwy gofni'r beirdd ysgrifennu barddoniaeth a chaneuon amdana fi. Y barddoniaeth fel hyn oedd yn sôn amdana I fel y mab darogan. Mae pethau yn ddi ar y Cymru, a Sais cas yn ein rheoli. Ond fe ddaw'r mab darogan I ryddhau Cymru gyfan, ac enw ein harwr fydd Harri, sef fi. Fi sy'n byw yn Llydaw am 4 mlynedd ar 10, hyd nes I Edward y Pedwerydd farw, a daeth brenin newydd un arall o deulu'r Efrogiaid yn ei le, sef Richard y Trydydd. Roedd Richard y Trydydd yn frenin cas ac amhoblogaidd, hyd yn oed ymysg ei deulu ei hun. Dyma oedd y cyfle perffaith I fi fynd yn ôl I Gymru, a chipio'r goron yna I fi fy hun cael dod yn frenin Lloegr. Ac felly, yn yr haf 1485, es I a byddin bach yn ôl I Gymru, a glanio mewn lle o'r enw Milbeg, deil yn Sir Benfro. Ond, roedd gen I ar fyddin bach ffordd bell I martio trwy Gymru I Bosworth yng ngogledd Lloegr. Ond, roedd rhaid I fi alw gyda pobl pwysig Cymru mwyn I fi ceisio I perswadio nhw I roed eu dynion I fi fel bod byddin gyref gyda fi ymladd yn erbyn Richard y Trydydd. Ac felly, I ffwrdd â ni. Ymlaen â ni I Hwlffordd. A dyma fi'n cwrdd ar bobl pwysig. Y dydd da, y bonheddwr a boneddiges, medda fi wrthyn nhw. Harri Tudur ydw I, wedi dychwelyd o Ffrainc ac ar y ffordd I ymladd yn erbyn Richard y Trydydd yn Bosworth. Newch chi ymuno gyda ni? Ai chi yw'r mab darogan? Gofynnon nhw. Ie. Y fi yw'r mab darogan, newch chi ymuno gyda ni? Fe nawn ni ymuno gyda chi, medden nhw, ac felly ymlaen â ni I Bosworth, ymlaen I Aberteifi. A dyma ni, yn Aberteifi, lle nes I cwrdd ar y bonheddwr, a'r boneddiges, henffych y bonheddwr a boneddiges. Fe enw I yw Harri Tudur, dwi wedi dychweld o Ffrainc I ymladd yn erbyn Richard y Trydydd yn Bosworth. Newch chi ymuno gyda fi? Ydych chi'n Gymro? Gofynnon nhw. Ydw i'n Gymro? Wel, wrth gwrs mod i'n Gymro. Dwi'n cario baner Cadwaladr. Cadwaladr oedd brenin olaf Cymru. A symbol Cadwaladr oedd y ddraig goch. A nes I cymryd symbol Cadwaladr a'i roed ar gefndir gwyrdd a gwyn, a bod e'n edrych yn well. Felly ydw rwy'n Gymro, ond hefyd oherwydd Owen Tudur fy nhad-cu. Mae gen I waed Cymraeg yn pwmpio trwy fy ngwythiennau. A diolch I William Herbert, dwi hefyd yn siarad Cymraeg. Felly ydw, dwi'n hollol sicr y mod i'n Gymro. Newch chi ymuno gyda fi? Fe nawn ni ymuno gyda chi, medden nhw. Felly, ymlaen â ni I Bosworth, ymlaen I Llanbadarn Fawr.
A dyma ni'n cyrraedd Llanbadarn Fawr i gwrdd ar dydd da, bonheddwr a boneddiges fe enw i yw Harri Tudur. Dwi wedi dychweld o Ffrainc i ymladd yn erbyn Richard y Trydydd yn Bosworth. Newch chi ymuno gyda fi? Na, nawn ni, wir, medden nhw. Ond, a fi yw Harri Tudur. Fi yw'r mab Darogan, dwi'n Gymro. Newch chi ddim ymuno gyda fi? Mae byddin Richard yn gryf, wedyn nhw. Os collwch chi, bydd ein milwyr ni yn marw am ddim reswm. Ddim reswm, medde fi? Wel, wff di chi, bradwyr. Newch chi dalu am hyn, ac ymlaen â ni felly i Fachynlleth. A dyma ni ym Machynlleth. Y dydd da, bonheddwr a boneddiges fe enw i yw Harri Tudur. Dwi wedi dychweld o Ffrainc i ymladd yn erbyn Richard y Trydydd yn Bosworth. Newch chi ymuno gyda fi? Dwi wedi blino ar yr holl ymladd. Sut y byddwch chi'n cadw'r heddwch? Gofynnon nhw. Cwestiwn da. Dwi'n addo priodi Elizabeth o deulu'r Efrogiaid a thrwy hynny yn cadw'r heddwch. Nawr, newch chi ymuno gyda ni? Nawn ni ymuno gyda chi. Gwych, ymlaen â ni i Bosworth, ymlaen â ni i'r Amwythig. A dyma ni yn yr Amwythig. O dydd da, bonheddwr a boneddiges fe enw i yw Harri Tudur. Dwi wedi dychwelyd o Ffrainc i ymladd yn erbyn Richard y Trydydd yn Bosworth. Newch chi ymuno gyda ni? Pam ddylen ni? Pam ddylech chi, medde fi? A mae fi yw Harri Tudur, a fi yw'r mab Darogan, a fi yw'r Cymro mwyaf. A, os newch chi ymuno gyda fi, na i roi llwythi o arian i chi. Nawr newch chi ymuno gyda ni. Nawn ni ymuno gyda chi, medden nhw. Gwych, felly ymlaen â ni ar y daith hir i Bosworth gyda'r fyddin yn tyfu. Ymlaen i Bosworth! Diwrnod y frwydr fawr yn Bosworth. Roedd gan Richard y Trydydd 12,000 o filwyr, roedd gen i 5,000 o filwyr, llai na hanner. Doedd hon ddim yn mynd i fod yn frwydr hawdd, ond wedi cyfarfod a phroffwyd o'r enw Dafydd Llwyd mewn lle o'r enw Mathafarn. Ro'n i'n gwybod bod Duw ar fy ochr i. Roedd hi'n frwydr hir a chaled, a nifer fawr o filwyr yn colli eu bywydau, ond yn y diwedd. Daeth hi lawr i frwydr rhwng Richard a fi. Roedd hon yn frwydr hir a chaled, ond yn y diwedd. Nes i llwyddo i fwrw ei ben. Cwmpodd Richard i'r llawr. Cwmpodd ei goron i'r llawr, ac yna nes i ei ladd. Codes i'r goron, a chyroni fy hunan yn frenin. Brenin Harri'r Seithfed. Dwi nawr yn frenin. Amser i gadw addewidion. Amser i briodi. Elizabeth o Efrog. Amser i uno'r ddau deulu. Trwy briodi Elizabeth o Efrog. Ac felly dechreuodd oes newydd mewn hanes, oes eiraidd, oes y Tuduriaid.